Mocca quella grandissima zoccola di malmetà, po' troia e po' puttana che cazzo vecchia no, ah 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 Ma come ti permetti, annacchia Cristo? Annacchia Cristo, ma come ti permetti, porca troia? Saga non ci vedi capito, i vecchi murtacci questi, vi posso fare una domanda? Solo una domanda, porca puttana, e va, annacchia Cristo muerto? La domanda di la pesca fa totta totta un culo Annacchia la porca di quella zoccola, ma c'è cazzo stetici di stasera, ah? Prima di tutto vaffanculo a quella strazza bucchine di zorta, capito? Ma zorma non ci strazza bucchine, rifaci al massimo